20 сентября первая группа крымских паломников в составе 141 человека вернулась на родину в Крым. Более 20 дней мусульмане из Крыма, в числе других единоверцев со всего мира, совершали обряды Большого хаджа, посетили исторические и знаковые для исламского мира места в Медине и Мекке. Несмотря на сложную дорогу, многочасовые перелеты, сотни километров поездок по автодорогам, паломники выполнили все обряды и ритуалы, которые включает в себя хадж. Хвала Всевышнему, все вернулись домой в полном здравии и с хорошим настроением. Alla nasip eylesin bu ziyaret yollarğa daa da çoq musulmanlarğa çıqmaya, inşalla. Pek balaban teşekkür bildiremiz Müftiyat, bizim din idaresine, inşalla, çünki pek balaban şey yaptılar, elhamdülilâ, Allaya şükür. В Крыму мусульман с нетерпением ждали родные и близкие. Многие встречающие не могли сдержать слез. Увы, слезы были разные. Кто-то в свое отсутствие потерял здесь близкого человека, а у кого-то, наоборот, родился ребенок. От Духовного управления мусульман Крыма паломников встречал заместитель муфтия Айдер Исмаилов. По его словам, в последующие дни в Крым вернутся остальные группы паломников. За каждого здесь, на крымской земле, совершаются молитвы и звучат пожелания благополучного возвращения домой. İnşalla, acılarımız müsbet duyğularnen, yahşı duyğularnen Qırımğa kelir ve olar anda bir qoranta dayın, bu 365 adam anday yaşadılar mına mında, nasıl quçaqlaştılar, ağlaştılar, siz özüñiz şaat oldıñız. İnşalla, bu birlik, beraberlikni şu vatanda da devam ettirirler. Anda alğan bu feyiz, bereket, güzellikni mında vatanımızğa da yayarlar, inşalla, ve yahşılıqqa, güzellikke, hayırğa vesile olur, degen ümüttemiz. Вместе с первой группой паломников вернулись и руководители групп Ридван Максудов и Эдем Люманов. Они рассказали, что паломничество в целом прошло без происшествий. Крымские паломники держались дружно, командой, посещали семинары для паломников, совершали все обряды и ритуалы. Elbette ki, qıyın. Çoq yol yürdik, yayan yürdik o yerde, avtobusnen çoq yol keçtik. Zor. Amma kene de aytqanım kibi, Allahnıñ razılığı qolay-qolay qazanılmay. Cennetke qolay-qolay kirilmey. Şükür Allahqa, bizim acılarımız bu qıyıncılıqlarnı, yoldaki qıyıncılıqlarnı eñ güzel bir şekilde keçtiler ve sağ-selâmet qaytıp keldiler. Allahımıza biñlerce şükürler olsun. В подарок паломники привезли с Аравии финики и емкости с чудодейственной водой из священного источника Земзем. Напомним, в текущем году в паломничество из Крыма отправилось рекордное количество человек – 365 мусульман. Зера Эмирсен, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма и города Севастополь.